Simqo. Zunheboto district ithulu kusukumo. Chulimi DC lakhi Zunheboto lo iqhepena. Ike DC tipau no Zunheboto district lo kikami akucho pu kusupu aphi lakhi, pi lakhi, awo raza hekepu, kohole kepu, ishi njo bai. Ina bi simi alo tsepke, kuchon alo kutsike mukela, atsa lakhi njuni, apamu hodoi shena ksami. Ike asü hodoi vila. Aye khala chukive koke akao. Asü hodoi na. Ya gijo. Aye khala chukive ye muz thikyo. Kishipu. Ye ina. Apo sini he chekela nona awo kütsü bipu isina mo kinishimo. Kimo ino musti chekela nona aho nighola ashipiti kila sipo seba jumgha achulke. Ashipiti nokmo ba amzina ke. Tighono aye khala chukivi ye musti kewa ishipiti. Cho, Simqo. Sime nokumo bu timsha yena. A kuchono sime alo kutsikeno ipevena. DC tipau no, a kuchono simi alo kutsikena ishi pi pepke. Simqo, atukhido aghulake alam, simi alo kutsima sai. Kuno hojo lo biam. Ini shi ven. Singna achobi. Chakhesang na kinyobi, sim na kuthobi na. Chakhesang ghi, Tsüngumi ghi palkhi. Chakhesang ghi palkhi kemo sim ye, kema thazike. Akümgha shi kema thazike mo giti mo kukhumo be. Chukukhu, shokukhu, apisa kukhu, giti mo mthepu, ashakhala ye, tukusha ye, suusha ye, lagha lono sha ye kutolu vevena. Ike alujim kona a hiye shipemo. Asapuma aplakhe azala ke shipemo. Simqo. Ishipemo. Ipo. Ahuna shi ana tulu anishini. Hikma thazü anishipu alupe kihivesü. Ipu lakhi shino khove. Ipu anishe peno oi. Ike aslakhi ye thipu askhu khe peno abuluna. Tipau shelana yeghi ikha kini mlapu kma thazü gha ngopu. Askhu lono kümtsa alupe kilive pa ana tsüvepke. Panongu no phushu kela anipu kümana giti mo keu no hi pekre. Isino khona piche keu kikla. Ike. Technology, technology, lagha shaya ipekre ke hishi kohopu. Anishe bena, ike alujito mino isha shusho pani. Oi, shimno, tukulagha, suulagha, tukushaye, suushaye, kho kichi bakhalana, alupe kilive ke thu, pi peringela. Aha! Thoi! Mugapemu, usoye bia. Alujimi. Ishimno sim ipi to vene. Ishimno kichelo jila kisho vene. Ishimno angkhala la kisho vene. Ishimno atsala la kisho vene. Hito isho ni. Ningu pasi gholo keghono. Ningu kümtsü babzana ili keghono. Aile phekelo holo holo sinye, ili ili holo sinye. Asü shipili abza shipili mogyu ye chini chini shipeni. Iti pasa lani pepena. Mghapu totim kuno baba ya abza ne ili keghono. Abza je suposi ki kunje ili kegho. Tighenguno simda khe. Totim je ye, Khevili, Itoli, Jetoli, Kavili, ti toi keu likhi li, li, li ye kushe kea. Apuza toi, apuza mihi penge, akhushu penge, akha kümgha, ashikha kümgha, mghau penge pe. Apuza je Süghi aje kusüni pi tishi aje kusü pena. Ono ite tolo mo tishi ni. Iptimna hukela eu shin. Auna alana eu tikana he he shine. Totimi huche huche kela lüthüle isamla. Aphi wa kela na, aphi sa kela na, lukhale pha kela na, ali pha kela na, isa sina ngitono. Totimi huche huche kela isamla. Ai zate akchoku pi isa hurike. Simple. Student Union Program atsala kütü koho keu itim lo kungso. Program tipala he. Ina tsakü phujuke. Office bearers lana atsa pim lana ku gela ku gela gela. Tim lo kungso ke mgla aje tile. Tim khomo simi ipe pam ti. Program tipala. Ya putho me jimo me awo me ki. Kati me ku kela pi keu na ke tono. Simi ti khelim ko kum simi ipi. Ako bush pe thamo vai. Khile he asno kona lo sva kin be. Phui, maga bemo. Tim khok chi bakhala na laga tsa, shaya tsa, kotha le thai pe ringela, maga bemo. Ishi uno sim ipi be ovene bela ye. Te kheli bala, sim ipi pingyo tim zubra ka. Sim ipi pingyo ye, oga kumo ve ka. Simqo. Ye. Asha ye kiti tiki nyungu hesa mo wamo. Akini kupeni nyungu wamo. Asibo ki kupeni nyungu wa yena kwa. Kisingere. Pana dolo ki khamo yena. Pana dolo ki gidi mo yena. Ike toko. O ni simqo. Ino kumthamo hospital la ala khan piu shaghi. Hospital jela na ina. Ipela, kulola. Ni simqo. Esim shai kimeke. Ningu sim ipi ako pushi. Aje ku ke sao mo ke shabi. Isai ba pesi. Nang kümtsü lo shikimtsü lai.